Amahoro neza, turabipfurije cyane Noweli nziza mwese. Muri Twige hari haheze igihe kinini tukorana mu buryo butandukanye, tubashikiriza amavideo. Ntitwari twifuza yuko ino Noweli yorengana tutabipfurije Inoweli nziza. Happy glorious Merry Christmas. Turizera ko uno mwaka ugiye gutangura, 2025, uzobabera umwaka mwiza cyane. Imana ishimwe yuko hariho byinshi yaturinze kandi ivyo duteguriye mu mwaka uza. Rero twari twifuza gufata kano karyo kugira dushime ku byo twabanyemo byose. Ku bw'ivyo, Noweli nziza ku miryango yanyu, mu kibano canyu, mu gihugu cacu c'u Burundi ciza, n'aho abandi bose bari, Abarundi aho baherereye, wanashaka n'isi yose. Ku bw'ivyo, twari twifuza yuko twabashikiriza zino ntasho za Noweli zivuye ku mutima, kandi turifuza ko mugiye gukomeza mugira ibihe vyiza. Hama tunabibutsa yuko mu mwaka uza turifuza ko tuzokora ibintu bitangaje vyinshi cyane, tuzobashikiriza ibiganiro bitandukanye twigishanya by'ukuri, ariko ntihazoba ari Icongereza gusa, azoba ari no mu turere twinshi dutandukanye, kuko ndamaze kubona ko hariho ibintu vyinshi dufise. Turafise abigisha batandukanye bazoshobora kubidufashamo. Ego, murakoze cyane. Rero reka kandi ndabipfurize Noweli nziza n'umwaka mwiza. Mugire ibihe vyiza, mugire aho muba mwubaha, niko bavuga. Okay, mugire ibihe vyiza cyane, murakoze.